ሰላም ጤና ይስጥልን ውድና የተከበራችሁ የቻናላችን ተከታታዮች እንዴት ናችሁ? ዛሬ በግሎባል ትሬንድ ቻፕተር 2 ጀምረን ነበረ። እሱን እንቀጥላለን። ከፎሬን ፖሊሲ ቢሄቪየር ከሚለው ጀምረን አሁን ምና ይሆናል። ከዛ በፊት ለቻናላችን አዲስ ከሆናችሁ ቻናላችንን ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ። ቀጥታውን ወደ ትምህርታችን እናልፋለን። ቻፕተር 2 ጀምረን ነበረ። ፎሬን ፖሊሲ ኤንድ ዲፕሎማሲ የሚለውን ጀምረን ስለ ናሽናል ኢንተረስት አየን ኤንድ ፎሬን ፖሊሲ ኦብጀክቲቮች ምን እንደሆኑም በፓርት 2 አይተን ነበረ። ዛሬ ከፎሬን ፖሊሲ ቢሄቪየር ጀምሮ ያለውን እናያለን። this foreign policy behavior refers to the actions states take towards each other. አንድ ስቴት ከሌላው ስቴት ጋር የሚያደርገው ወይንም ደግሞ የሚያሳየው አክሽንስ foreign policy behavior ይባላል። these actions have larger purpose አላቸው። ብዙ አይነት ፐርፐዝ አለው። ለምሳሌ ወልፈርስ እነዚህን ፎሬን ፖሊሲ ቢሄቪየሮችን በሶስት ከፍሎ ነው የገለጸው። የመጀመሪያው ሰልፍ ፕሪዘርቬሽን ቢሄቪየር ምንለው ነው። this foreign policy behavior ውስጥ አንዱ self preservation or maintaining the status quo means አሁን ያለውን ፎሬን ፖሊሲ አሁን ባለበት ሁኔታ እንዲቀጥል የሚያደርጉ ሀገራት self preservation foreign policy behavior ይከተላሉ። ለምሳሌ ዩኤስኤን ልናይ እንችላለን። ዩኤስኤ አሜሪካ አሁን ያለበትን ፎሬን ፖሊሲ እንዲቀጥል ስለምትፈልግ maintaining the status quo አሁን ያለበት ፎሬን ፖሊሲ እንዲቀጥል ይሄን ትከተላለች። ሁለተኛው self extension ምንለው ነው። means revising the status quo in one's own favor አሁን ያለበት ፎሬን ፖሊሲ ስላልተመቻቸው ለመቀየር የሚያስቡ ሀገራትና ለዛ የሚሰሩ ሀገራት ለምሳሌ ቻይናን መጥቀስ እንችላለን። እነዚህ ሰልፍ ኤክስቴንሽን ምንላቸው ናቸው። ሰልፍ አብኒጌሽን ምንለው this revising the status quo in some else's favor እነዚህ በተለይ ሊስት ዴቨሎፕድ ካንትሪ የሆኑት ብዙ ሪቫይዝ ለማድረግም ሜንቴን ለማድረግም ካፓቢሊቲው ስለሌላቸው ሞር ዴቨሎፕድ የሆኑት ጋር ዲፔንድ የሚሆኑ ሊስት ዴቨሎፕድ ካንትሪ የሚከተሉት ፎሬን ፖሊሲ ቢሄቪየር ነው። ስለዚህ ወልፈርስ እንዳለው ሶስት አይነት የፎሬን ፖሊሲ ቢሄቪየሮች አሉ። the first one is self preservation ምንለው አሁን ያለበት ሁኔታ እንዲቀጥል የሚፈልጉ ሀገራት እንደ ዩኤስኤ አሜሪካ ያሉ። ሁለተኛው ሰልፍ ኤክስቴንሽን ምንለው አሁን ያለበት እንዲቀየር የሚፈልጉ ሀገራት ለምሳሌ ቻይናን አየን። and the third one is self abnegation ምንለው ወይንም አሁን ያለ ጥገኛ የሚሆኑ ሀገራት in revising the status quo in someone else's behavior. ቀጥለን ምናየው ስለ ፎሬን ፖሊሲ ዳይሜንሽንስ። ፎሬን ፖሊሲ ዳይሜንሽን ምንለው በተለያየ መንገድ ነው የሚገለጸው። አናላይዝ ስናደርግ ይሄን ፎሬን ፖሊሲ ቢሄቪየሩን አናላይዝ ስናደርግ ሶስት ወሳኝ መንገዶችን እንጠቀማለን። የመጀመሪያው አላይንመንት ነው። ሁለተኛው ስኮፕ and the third one is mode of operation. አላይንመንት ምንለው ጋር ስንጀምር አላይንመንት this is whether national leaders choose to ally with certain country or to remain neutral. አንድ ሀገር ከሌላ ሀገር ጋር መታሳየው አላይንመንት ምን አይነት ነው የሚለውን ነው። ሶስት አይነት አላይንመንት አለ። አሊያንስ ምንለው አለ፣ ኒውትራሊቲ እና ነን አላይንመንት ምንለው። አሊያንስ means is formal agreements to provide mutual military assistance such as they carry legal weight and certain benefits as well as risks. alliance ምንለው
ለአንድ ለሆነ ለሚሊተሪ አሲስታንስ ሊሆን ይችላል ለወታደራዊ ትብብር ወይንም ደግሞ ፎር ኢኮኖሚክ አሲስታንስም ሊሆን ይችላል ሀገራት እርስ በርስ የሚያካሂዱት የተጻፈ ፎርማል ስምምነት this is alliance እንላለን and the second one is neutrality it is a stance of formal non-partisanship in world affairs ይሄ ኒውትራሊቲ የምንለው ደግሞ የትኛውም አይነት ብሎግ ላይ ሳይሳተፉ ኒውትራል ሆነው keeping a low profile and neutral may avoid some of the problems associated with alliance ሊያረጉ ይችላሉ so with low profile ምንም አይነት ትብብር ሳያረጉ ኒውትራል ሆነው ሚኖሩ ሀገራት ይሄ ደግሞ ባልተጻፈ መንገድ ነው የሚከተሉት and the third one is non alignment ይሄ non alignment ከዚህ በፊትም እናውቀው ነው so this has been foreign policy pattern of most developing states not sliding with the either the east or the west bloc during cold war ስለዚህ በኮልድ ዋር ጊዜ የነበረው ነው so the second foreign policy dimension is scope so with the scope ስንል አንድ ሀገር foreign policy ስታካሂድ foreign policy ስላት ምን ያህል አክቲቭ ናት የሚለው ነው ያላት አላማ ምን ያህል ነው so በሶስት መንገድ ልናይ እንችላለን ስኮፑን the first one is global term like USA interact with the world አንድ ሀገር የፎሬን ፖሊሲዋ ዓለም አቀፍ ተጽዕኖ እንዲፈጥር ግብ አድርጋ የምትንቀሳቀስ ከሆነ this global term and regional terms there are countries who have strong tie with their regions only ለምሳሌ ኢንዲያ እና ሳውዝ አፍሪካ ልናይ እንችላለን with regional term those countries have strong tie with their region and the third one is isolationism ምንለው ነው እነዚህ ብዙ ጊዜ ደግሞ ምንም አይነት ኤክስተርናል ሪሌሽን ማካሄድ ማይፈልጉ ሀገራት ናቸው አሁን ላይ በጣም ጥቂት ናቸው ከዓለማችን ሞር ደግሞ የሚበዛው ሪጅናል ይበዛል ግሎባሊ ደግሞ most developed የሆኑ ካንትሪዎች the all over the whole world ተጽዕኖ ለመፍጠር የሚያደርጉት foreign policy ነው so those three are the scopes so the third foreign policy dimension is mode of operation this mode of operation ምንለው በምን አይነት መንገድ foreign policy ሀገራት foreign policy ያካሂዳሉ የሚለውን ነው የሚገልጽልን there are patterns of foreign policy behaviors on the basis of method of operation የሚያካሂዱት በምን አይነት መንገድ ነው የሚለውን ስናይ የመጀመሪያው multilateral institution ምንላቸው ናቸው some countries often rely on multilateral institution to address different issues while others choose to solve the problems by themselves አንዳንድ ሀገራት multilateral ይከተላሉ so the more multilateralist state the greater its tend to seek solution to problem through diplomatic forum several states participate ስለሚያደርጉ so ብዙ ስቴቶች ፓርቲሲፔት ያደርጋሉ so ያለውን ፕሮብሌም ሶልቭ ለማድረግም በጣም ካፓብል ነው በጣም ምቹ ነው so ለምሳሌ ዩናይትድ ኔሽንስ ማየት እንችላለን and most developing countries used multilateral approach to address many issues of concern so countries may also rely on unilateral means of settling issues without a strong economic and military muscle they would prefer this approach to settle problems ስለዚህ አንዳንድ ሀገራት most developed የሆኑ በራሳቸው ሶልቭ ለማድረግ የሚጥሩ ዩኒላተራል የሚከተሉ አሉ so እነዚህ mode of operation ነው and
ቀጥለን የምናየው ኢንስትሩመንትስ ኦፍ ፎሬን ፖሊሲ ስናከናውን ቤዚክ የሆኑ ኢንስትሩመንቶች አሉ። ምን ዲፕሎማሲ ያው ፎሬን ፖሊሲ ሲባል ዲፕሎማሲ as a system between two or more parties, so structured የሆነ communication. Diplomacy can be between actors who exists within the system of international relations and in private dialogue to pursue their objectives in a peaceful manner. So diplomacy ስንል structured የሆነ ኮሚኒኬሽንን ያሳየናል በዋናነት። እነዚህ ደግሞ የሚካሄዱት ዲፕሎማሲ የሚካሄደው ኮሚኒኬሽኑ የሚካሄደው ቢትዊን አክተርስ ነው። እነዚህ አክተርስ የምንላቸው በኢንተርናሽናል ሪሌሽንሺፕ የሚሳተፉ ዲፕሎማቶችን ያካትታል። እነዚህ ደግሞ ዲፕሎማቶች ኮሚኒኬት የሚያደርጉት የሀገራቸውን ናሽናል ኢንተረስት ለማስጠበቅ ነው። ሶ ይሄን ፕሮሰስ ዲፕሎማሲ እንላለን። So the benefits are clear when you consider the diplomacy can promote exchange that enhance trade, culture, wealth and knowledge. ስለዚህ ዲፕሎማሲ መኖሩ ዘርፈ ብዙ ጥቅምም አለው። This makes diplomacy an essential tool required to operate successfully in today's international system. አሁን ባለንበት ዲፕሎማሲ ወሳኝ ነገር ነው። ሀገራት ችግሮች ቢፈጠሩ እንኳን በዲፕሎማሲ በመወያየት ይፈቱታል። ሶ ዲፕሎማሲ አንዱ ፎሬን ፖሊሲ የሚካሄድበት ኢንስትሩመንት ነው። ሶ ኢት ሃዝ ግሬት ሮል አለው። በናሽናል ኢንተረስትንም ለማስጠበቅ ዘርፈ ብዙ ሚና አለው። ዲፕሎማሲ በዋናነት የሚካሄደው the goal is ዋና ዓላማው to influence the behavior of others in one's interest. የሌላ ስቴት ቢሄቨር ኢንፍሉዌንስ ለማድረግ ነው በዋናነት ዲፕሎማሲ የሚካሄደው። so diplomacy is a bargaining process among diplomats or leaders. ስለዚህ በዚህ በኢንተርናሽናል ሪሌሽንሺፕ ያሉ የሚሳተፉ ሰዎችን ዲፕሎማት እንላለን። በእነሱ አማካኝነት የሚካሄድ ባርጌኒንግ የምንለው በዋናነት ባርጌኒንግ can be defined as a means of settling difference over priorities between parties through an exchange of proposal for mutually acceptable solutions. so ባርጌኒንግ የምንለው ችግሮች ሲፈጠሩ በመወያየት ፈተው ያንን መፍታትን የሚገልጹበት ፕሮፖዛል ጽፎ በዛ ኤክስቼንጅ ተደራርገው የሚለዋወጡበት ፕሮሰስ ዲስ ባርጌኒንግ ነው። ብዙ ጊዜ ሚዲያ ላይ አይተን ከሆነ ሀገራት ፎሬን ፖሊሲ ከተፈራረሙ በኋላ ፕሮፖዛል ኤክስቼንጅ ያደርጋሉ፣ ይለዋወጣሉ። ያንን ነው ባርጌኒንግ የምንለው። and like any foreign policy instrument, diplomatic bargaining pose an element of power or influence. ይሄ ራሱ በጣም ትልቅ ሚና አለው። so diplomacy is transformed in recent time and added multilateral diplomacy in country to country diplomacy. so ዲፕሎማሲ አሁን ባለንበት ሁኔታ is በጣም እየተሻሻለ በጣም ትራንስፎርምድ እየሆነ መጥቷል። and multilateral diplomacy in one country to other country በጣም እየጨመረ መጥቷል። so this diplomacy ዋና ግቡ ዋና ዓላማው is የሌላውን ስቴት ቢሄቨር ኢንፍሉዌንስ ለማድረግ ነው። ይሄ ደግሞ በዋናነት ባርጌኒንግ ፕሮሰስ በዲፕሎማሲ ስራ አለ። ባርጌኒንግ የምንለው እንዳየነው ችግሮች ካሉ እሱን ሳይትል በማድረግ በመፍታት ከዛ በኋላ ለጋራ ጥቅም የምናደርገው የምንለዋጠው ፕሮፖዛል ነው። so we regard diplomacy as something that is being conducted for the most part between states. The international law governs diplomacy
the Vienna Convention on Diplomatic Relation only references status as diplomatic actor ብሎ ያብራራል። ይሄ የተካሄደው ቬና ኮንቬንሽን ስለ ዲፕሎማቲክ ሪሌሽን ያብራራው 1961 በውጪዎቹ። ይሄ የሚገልጸው ስቴት እንደ ለዲፕሎማሲ አክተር ነው ብሎ ያብራራል። ነገር ግን ዘመናዊውን ሞደርን ኢንተርናሽናል ሲስተም also involves powerful actors that are ሞደርን ጋር ስንመጣ ደግሞ ነን ገቨርንመንት ኦርጋናይዜሽኖች ኢንተርናሽናል ኦርጋናይዜሽኖች also በፎሬን ሪሌሽንሺፕ ፓርቲሲፔት እንደሚያደርጉ ነው የሚገልጽ። so in our time there were successful issue solved by diplomacy። ስለዚህ በጣም በርካታ ኢሹ አሁን ላይ በዲፕሎማሲ ነው የሚቀረፉት። for example the nuclear agreement ስለ nuclear agreement በአሜሪካና ራሽያ መካከል የተደረገው በዋናነት ልናነሳ እንችላለን። ሶ ፎሬን ፖሊሲ በስር ዲፕሎማሲ ያለው ኢምፓክት ብዙ ነው። and ፋይናል ቀጥለን የምናየው rules of effective diplomacy። ስለዚህ ዲፕሎማሲ የጠቀስናቸውን ያህል ጥቅሞች ካሉት ዲፕሎማሲን ለማካሄድ ደግሞ የራሱ የሆነ ሩሎች አሉት። so the first one is be realistic, means it's important to have goals that match your ability to achieve them። ስለዚህ ግባችን አቅማችንን ዛቤ ውስጥ ያስገባ ልናሳካው ምንችል ግብ ሊኖረን ይገባል። ይሄ means be realistic መሆን ይገባናል። and be careful about what you say። በተለይ ዲፕሎማት ስንሆን ስለምንናገራቸው ቃላትም ስለምንናገራቸው ነገሮች የኛን ፐርሰናል ኦፒኒየን ሳይሆን የሀገራችንን ናሽናል ኢንተረስት የሚገልጽ ስለሆነ ኬርፉል መሆን ይገባናል። understand the other sides ሌሎች ሚሉንንም መረዳት and seek common ground። በተለይ የሚያስማሙንን ነገሮችን መፈለግ and be patient። ዲፕሎማሲ take times። ስለዚህ በጊዜ መገኘት patient መሆን and leave avenues of retreat open። በአጠቃላይ ስናይ ፎሬን ፖሊሲ ስናካሂድ እነዚህንም because this diplomacy ናሽናል ኢንተረስትን የማስጠበቅ ጉዳይ ስለሆነ እነዚህን የጠቀስናቸው ሩሎች መጠበቅ ያስፈልገናል በተለይ ዲፕሎማሲ ፓርቲሲፔት ስናደርግ። ስለዚህ እስካሁን ያየንም እንዳለው ፎሬን ፖሊሲ ስናደርግ ያሉትን ነጥቦች አይተናል። so and other one is economic instrument of foreign policy. So economic instrument can be used to achieve the foreign policy of objective of the state። ስለዚህ ኢኮኖሚክ ኢንስትሩመንቶችም አንዱ ፎሬን ፖሊሲ የምናካሂድበት ናሽናል ኢንተረስት ወይንም የአንድን ሀገር አላማ ለማሳካት መጠቀመው አንዱ መንገድ ነው። በተለይ some of economic instruments are ታሪፍ ልናይ እንችላለን፣ ኮታ፣ ቦይኮት፣ ኢምባርጎ and aid። እነዚህ ኢኮኖሚክ ኢንስትሩመንቶች ናቸው። ቀጥለን እያንዳንዱን ምን ማለት እንደሆነ እናያለን። and holistic status the economic, particularly the trade instrument of foreign policy are normally used for three purpose። ይሄ ኢኮኖሚክ or trade instrument of foreign policy ያስፈለገበት ስቴቶች ምክንያት ነው። አንደኛው to achieve any foreign policy objective by exploiting needs and dependency. so and achieve any foreign policy objective by exploiting need and dependency. And the second one is to increase a state's capability or deprivate potential enemies capability. so ያንድን ስቴት ያላትን አቅም ለማጎልበት this is በጣም አስፈላጊ ነው። and to create guaranteed markets and resource of supply or help
ሜንቴንስ ስለዚህ በእነዚህ በሶስቱ ወሳኝ ምክሮች this economic instrument of foreign policy ይካሄዳል። ስለዚህ አንዱ መንገድ ነው ስቴቶች ፎሬን ፖሊሲ የሚያካሂዱት ኢኮኖሚክ ኢንስትሩመንት ተጠቅመውበት። the first one is tariff. Tariff is a tax on imported product. ታሪፍ ምንለው ኢምፖርትድ በተደረገ ወደ ሀገር ውስጥ በሚጣል ቀረጥ ነው ታሪፍ እንላለን። the purpose is raising a revenue, protecting domestic producers in competition and other domestic economy. Quota is the second one is quota. Quota is a quantitative restrictions on imported product. ኳንቲቴቲቭ ሪስትሪክሽን ይደረጋል ወደ ሀገር ውስጥ እቃዎች ላይ ይሄ ይግባ ይሄ አይግባ በሚለው ሪስትሪክት ይደረጋል። እንደዚህ ኢምፖርት የሚደረገው እቃ ላይ ሪስትሪክት የሚደረግ ከሆነ ኮታ እንለዋለን። በኮታ ነው የሚገባው። and the third one is boycott. Boycott, a trade boycott organized by government eliminates the import of either a specific commodity or the total range of export product sold by the country. ስለዚህ ሙሉ ለሙሉ ሊሆን ይችላል eliminate the import of either a specific product ወደ ሀገር ውስጥ እንዳይገባ ማገድ or total range of export product sold by the country. ሙሉ ኤክስፖርት የተደረገውን አገሪቷ ምገዛውን ማገድ ቦይኮት እንላለን። embargo, a government that seek to deprive another country of goods prohibits the export of goods to that country. embargo ምንለው ደግሞ አንድ ሀገር ከሌላ ሀገር ምገዛውን ምርት deprive ስታረግ ነው። this deprive prohibits import of goods of that country. and foreign aid is the transfer of money, goods, technical advice from donor to recipient. so foreign aid የሚካሄደው ደግሞ አለ an instrument of policy that has been an so foreign aid አለ and military aid የሚደረግ ገዛ አለ። this is probably oldest ነው በተለይ ወታደር የሚላክበት። funds, credits and currency manipulations እነዚህ ብድር በመስጠት የሚደረግ ኢኮኖሚክ ኢንስትሩመንት ኦፍ ፎሬን ፖሊሲ አለ። በአጠቃላይ ስናይ እነዚህ ኢኮኖሚክ ኢንስትሩመንትስ ኦፍ ፎሬን ፖሊሲ የምንላቸው ታሪፍ አለ። ታሪፍ is the first one. this is a tax on imported product ያልነው ኢምፖርትድ የተደረገ እቃ ላይ ምንጥለው ቀረጥ ነው። and quota ስንል ሊሚት ማድረግ ኢምፖርትድ የሚገቡትን እቃዎች quantitative restriction on imported product ያልነው። boycott is eliminate the import of either a specific commodity or total range. so ያልነው ነው። and every aid and military help is made by calculating foreign policy objective of donating country. ስለዚህ የትኛው የሚደረግ እርዳታ የዛን ሀገር ያስቀመጠችውን ኦብጀክቲቭ ተከትሎ ነው። ኦብጀክቲቭዋ ታይቶ ነው እንጂ ዝም ብሎ foreign aid አይካሄድም። so country should understand the motive before they ask ምንድነው ልታሳካ የምትቀበሉ የሆነ ለምን ፐርፐዝ ነው ያንን ቀድሞ ማጥናት ያስፈልጋል። so ለዛሬ ይበቃናል። በቀጣይ ስለ overview of foreign plan ሰላማችሁ ይብዛ።